Zuangx mienh gorngv yie dongh haaix dauh? Maaih deix gorngv meih dongh tengx mienh jiex leiz wuov dauh Yo^han. Aengx maaih deix gorngv meih se E^li^yaa. Maaih deix gorngv meih dongh loz-hnoi tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh aengx nangh daaih. Meih mbuo ni? Gorngv yie dongh haaix dauh? Meih se Tin-Hungh orn daaih wuov dauh Giduc. Meih mbuo maiv dungx mbuox haaix dauh oc. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zuqc siec kouv, zuqc mienh nqemh, zungv dorh yie mingh daix guangc. Mv baac nqa'haav buo hnoi yie aengx nangh daaih.